Bye, Mom. Bye. Okay, we're gonna wait. Guys, we about to surprise my people. I'm telling you right now, it's about to go down. It's about to go down. We about to. Come on. 3 minutes? We waited 3 minutes to surprise my people. Ooh, it's a long time coming, boy. It's a long time coming. We made it, Mars. How we? Are y'all ready? He said 3 minutes. I'm so excited. Huh? I don't even know, but let's go, guys. Let's go. Let's go. So I didn't feel like I was at home. Every other time I'm like, Oh my goodness! Oh my goodness! Yay! Sia apasa ena surprise. Wewen nge use kuna i ua chok kan koperikemi me ikan. Oh, good job, guys. Good job, guys. Man, we were hoping for more people, but oh, look at this, guys. Happy New Year. Betlin. Hey, Happy New Year. Happy New Year. Okay, okay. Ooh. Hi, Rafa. Hi. Welcome, welcome to Guam. Dustin, you excited? Huh? You excited? Hey. A wor an ewe Betlin plan pwe ese sinei. Ese sinei. You guys go say hi to. Yeah, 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 don't post, don't post. What? Huh? What? Rafa. Aua kinisou pwe pwan me tafarawa ranisikep. Just leave the small ones. Angei chok kana mi watte. Ua ekis netipengau pwe lilikkewe chon ar rese etto souni lilia. Yeah, noukkewe chon ar ra fair. All right, we're grateful for this day. Beautiful day here in Guam. Aro Rafa Betlin ra surprise. Yeah. still sleeping, guarantee. Where's Tristan? Yeah. Telling you, that's somewhere here that everyone just. Yeah? So everyone's still sleeping. I think they're still. Oh, yeah. Only getting up. Yeah. Yeah. Kinisou, ua chufengen ekkei famini, iei, ai nuku pwe no straight ngeni restaurant. Sipwe ekis netipengaw ren Patsi pwe ese etto souni Lily. Did you guys see the chickens on the street too? Yeah. There's all these buildings remind me of. Okay, take him, take him, take him off. Ia, ua tori ua peteri, epwene angei kapisek pwe ousap pwan osukosuk rem. Kinisou pwan. We're about to get all this stuff up to Reva's place, fill them up, take up all the space. Marcin! Oh. Why do I get to get the big one? Huh? Look at you. Hi, Kristen. I just woke up. Still sleeping? Hey, what's your name? What's your name? Huh? Say hi. Hi. Ifa ena? Ua fet. Ua fet. Okay, okay. Ua killa ngang ie. Huh? Ua killa ngang ie. Ngang ie. Ie na. Ua killa ngang ie. Huh? Ie. Ie itei. Iana. Esap ngang Iana, ngang Lili. Lili. Ia usun. Iwe mi rongorong pwe ipwele war. War, war, war. Noun ie Lili? Ngang noun ie. Ngang noun ie. Lili, dada. Sor nenare. Nge mukile iena. Ngang noun Atlin me Saimoku, pwe ina use semeni eino. Ie. Eu ngon won TV are. Ei, iwe iena. Won kafei are. Won kafei. Ia. Muti. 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 Ewe sor kekkela. Er, er. Ewer. Ane. Fosu. Asa ewer kukkuno, ro parsan nakata. Ewer, kinisou sa chufengen. Muti. Ewer. Ia, Lili sor ia we. Papa, ua malikiei no. Ia itan noum kewe. Fitaman no. Make sure you don't go online and try to pin on everybody, yeah? Tristan, you guys don't go. Wow. You guys put it on Tristan. What's up, Tristan? Good. Okay, which one is Dorisa? Oh, hi, Dorisa. Oh, wow, look at you. Say hi to the camera. Say hi. Wow. Oh, oh, oh. Wow, say hi. Say hi. Say hi. Hey, what's your name? What's your name? My name is Draven. What's your name? Draven? Wow, Draven. You guys come say hi to Grandpa. Wait, did you say hi to Teresa? Hey, you guys say hi to him. Austin. Say hi to Draven. Go, you guys can say hi to Grandpa. Kapong ngeni Teresa, huh? Okay. Hi, Teresa. Okay. Oh, hi, Draven. Hi, Draven. Huh? Brother. No more, bro. Elston. Huh? Elston. Elston. Elston, omusomus Elston. Slush. Slush. Go on the other side. Go give him a hug. Slush. Use chemeni nge ewe mi nonnom ren Pohnpei. Ewe kan lon Amiki. Ese ka chemeni no pa. No Marcel, musomus Marcel. Musomus Marcel. Yeah. Marcel. Marcel. Hi, Grandpa. Yeah. Marcel. Uh-huh. Marcel. No more, no more. Marcel. Marcel. No more. Yeah, we spend it now. Pohnpei. Austin, say kapong ngeni Grandpa. What's that right there? Kansas City. Kansas City. Okay. Apasa itom. Hi, Grandpa. And Kansas City. Nainaina. Hi, Grandpa. Mars. Yeah. Mars. Marcel. Noun Pansi we, itan Pinte. Noun Pansi, itan Pinte. Wow. Draven? Oh, Draven. Hey, Draven, I saw you were playing basketball. Huh? I saw you were playing basketball. You play basketball? Wow. Okay, I saw your video. Huh? Do you want to say something to the video, the camera? Huh? Say hi and give a shout out to your friends. Hey! Au shout out a fen tori mo, kese mo tori. Osu. Iso sa fen super. Wow, it. Akapwa kinisou Kot pwe sa pwan chufengen. Ese orosei pwi kachek. Pwan ina ekiu fer pwan. Pwan ina pwan ekiu. Ekkana sap. Are you guys excited to see Uncle Dorset? Huh? Surprising. Yeah. Hello. Yeah. Anor pwan sinei. Mama na pwan puk sam ne mama. Good job, boys. All right. So we're grateful to have good food today because Dresden said that he's happy that we're visiting because he already knows that his mom is gonna make good food now since we're here, because usually she would just prepare, make spam for him, but now he's like, "For sure we're gonna have good food since you guys are here." All right, fellas, we're about to stop by at Pansi's place. Oh, we're about to find out. We wanna see what's happening back there. Why don't you go all the way in? Yeah, huh? I'm just moving, yeah, I'm gonna start recording on this one. These girls to move. Oh. Yeah, you can record on that one too. All right. We're about to see what's going on. It's down, boys. We are at Pansi's house. We're gonna surprise her. Okay, see? Hello. Okay, tell them to come out. Tell them to come out. Guys, you guys have to come out. Come out. Kapong ngeni. Betan. No, kapong ngeni. Go. Just go, kapong ngeni. Yeah, yeah, yeah. Yeah! Akurakun, akurakun. Come on, Austin, take it, take it, take it, take it. Take it, take it. Iwe, iwe, iwe. Kuru, kuru, kuru. Austin, cut. Iwe, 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 iwe. Iwe, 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 iwe. Kinisou, kinisou. Kinisou, kinisou. Sipwe wesewesen ei fansoun ren ei pun pwe ai nuku am wonsen ase nuku ina pwe tini chok me tori kich. Pwe sise sinei met special me apasa ren ei ititin. Iwe pun ai uwei ach family wonsen, ach kapas omusomus, iwe kinisou ren ei fansoun. Iwe, mwan ach sipwe tolong lon feiochun met mi kawor kana. Ipwe iei me sototo me ai kaun ko me ruemon ita ir me repwe wisan me pwon ach family. Iwe mi pil esop wisan siwini ke, iwe ach kapong ngenikemi, pwan omusomus fan itan ei fansoun. Iwe sipwene tolong lon iotek fan itan ekkei alisin aion a non ach ei chapel, ngang upwe wisan pwoni kich ne iotek. Amo emon me emon kich sipwe pwan iotek lon netipach. Sia iotek. Iwe, upwe apasa ei kapasen kinisou. Mwareiti Kot ren iei an akkot ren nouch kei ar repwe tori. Cause ngang use silei pwe Lili me noun repwe no, use silei Lili. Ina ai kinisou ngeni Kot pwe ra toriei, nge use silei. Nge use me akan, use me pwon mesei, pwe akan me. Nge ina use apasa ai kinisou me mwareiti Kot. Iwe, ese wor met upwe pwapwa ngenikemi, nei kana, auchea, nge letipei sek Kot nipukun silei letipei lon ei fansoun, ia mi pwapwa fiti pesan mesei, fiti ia akan silei pwe, nipwon ia pwapwa iwe, ia kan chang. Ina temus nei. Iwe, ese wor, oupwe le kan tongeni. Yes, kana me, sia kana mo tete. Kinisou. Iwe pwan kinisou ngeni an Lilikan family. Won an ewe pekin, iwe ra fokkun uta ki ramen. O, ra fokkun pwan epwe kusur ne oto kinikinin. O, e. Ra fokkun asoso. Ausar, kinisou. Kinisou, kinisou, kinisou. Ewer, ewer. Kinisou chapur. Mi pung. Oh.